Akari ba Gitung'a nteere cia Maara ni bakurira ni kwaga motungata ja gitumi nteere iu, mono mono stima na barabara injega. Bariuga guntu guku ni gutongeretie na urimi bwa ng'ombe cia iria, indi thina iria bagukurukira ni ati batina stima cia kuthiira ng'ombe ciao iria, na nkuruki batina barabara cia gukurukira kenda kumba kwithirwa bakiumiria iria riao. Martin Mugambi gatutariria. Amwe na ntuuri ya Gitung'a, mbari cia Gianchuku, wandi ya Chogoria, kuujurwa ni urimi bwa mithemba mwanya mwanya, aturi na nkinya antu ba mbari inu baraujurwa i mathina ma utungata nkutho. Kareke Mbiuki ni tumukururite ipindi gukinya ithatu, giki ni kia ithatu, ugitwiragira mauntu ma stima, ugitwira ugatwikira stima, na mwanka ino, thaa ino tutorona stima. Utiumba kuuma nja utuku ona ng'ombe ikagamba, ni tontu tio ni twariganirwe, ni twariganire kabisa. Waitia Emmanuel, kwina stima. Wauna karimo kaaria, kwina stima. Katio twatigirwe migingo. Bakiaraniria na andiki ba nteto, baugite wagia bwa stima Gitung'a buratuika kinyamara kinene kwao kiri urimi bwa ng'ombe cia iria. Batona gia kugitangira nakio ng'ombe ciao iria na iria riao kunyia. Kairi aka ni karigitie mono, ndi na miaka 20 kuuma ndeja guku, na miaka 20 ikuthira. Ungi nduraga Kareke Mbiuki. Kareke Mbiuki rui, twikire stima aki, UDA no atunenkagire mbasari, yone gia kuthomaga nakio. Kiu nikio nkwendaga kwariria gi stima buru. Ntuura iji ni turithitie kwina macini cia kuthia ria ria ng'ombe, lakini itikumba kuthiirwa tontu no uthire betiri nobu ina goro. Kwogu twina thina ntuura iji, gi stima, Kareke turirikane ta buria turakuririkanie twakwaa kura cionthe, na wacoka na wingaingitwa mono, na twaigua ni tubateria ukuthura. Urimi mbari ino cia Gitung'a butwikiritwe kinyamara i wagia bwa stima thiini ya barabara igatuika kinyamara kiria kingi. Aturi batona guntu gwa gukurukiria maketha na nkinya into biao bia minda kuuma barabara yawe kwingwa inguka kagita ka mbura. Into itu tujiraga kuria tujiraga thokoni na thina baba, ni tontu nukwona barabara iria iri nthuku, bikibiki yongwa ona kuthi ni ikinyite ya kuremwa ni kuthi. Na ukona njira arema bikibiki itikia area iu ni nthuku. Ukona antu bikibiki atuko ni atikinya, antu au ni athuku baba. Riu ni tukuria atongoria betu batururaga na kura. Ni beje baigue kiriro gia antu ba Gitung'a. Twaraithiria na ya nguka yagwire yagwa barabarani. Kwogu riria kwaurwa meria twikagio aria kabandani, kana twimanie mara jiiri, nontu guti bungi, nontu guti bikibiki ikaumba kwija naa. Kwogu, Mawira, ni twakuthurire ona tutigukumenya, turirikane nati ntuura iji ya Makuini. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.